Eso es muy fuerte. Venga el aplauso, come on, clap it up for sure. Bueno, tenemos una vez más a Daisy en el escenario, esta vez con Pepe. Ahora al estilo caballito. One more time, Daisy on the stage with Pepe. At the horse style. Turning on el caballito, arre, arre, como dice Ramón. Ahí está, venga el aplauso, come on, clap it up for Daisy. Daisy, the Red Burn and Pepe. Bueno, iniciamos ahora un partido de baloncesto. Now is the right time to start a basketball game. Sure, versus Winston. Everybody clapping, clapping, palmas, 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 palmas. Ahí están los dos primeros puntos, the first 2 points by Sure. Eso, let's continue clapping, clapping, clap, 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 palmas, palmas. Ahí está Sure. Un chico súper deportivo. Viene Sure. Se acabó el tiempo. Overtime. Y Sure es el ganador. Sure is the winner. El aplauso para Sure, damas y caballeros. Sure hizo un trabajo súper mega sensacional. Así que ahora él merece